Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, no peb mus da pas dej kub na. Pas dej kub ces yog zoo li no na. Cov pas dej no zoo li no mas nws sov kawg na. Sov so mas txawm lam ntxuav muag los ntxuav taw na, kub vwg tuaj na. Ces lawv tias yog ib lub pas dej uas zoo tshuaj li. Los yog cov tib neeg muaj mob muaj ub muaj no los kuj sim tuaj da saib puas yuav zoo. Lub pas dej no nws txhawv pem hauv no los, pem hauv no lawv ua ib lub pas pem hauv no, ces lawv tuam ob tug raj no los ntawm no ces lawv muab lub no sai zoo li no ces cov tib neeg tuaj da dej. Muaj ib lub nyob sab puag rov to lawm. Lub rov to mas zoo nkaus li lawv ua dog dig xwb ces tib neeg tuaj da lawv tsis yuav nyiaj, tiam sis qhov no yog lawv ua tsev zoo li no rau tib neeg da ces lawv yuav yuav nyiaj thiab na. Pem hauv no lawv ua lub pas pem hauv no los ces lawv kuj teev hawm tib si thiab na. Nej saib na, lawv kuj ua ib lub me nyuam tsev na teev hawm pem hauv qhov no. Lawv ib lub me nyuam tsev teev hawm zoo li no ces cus dej ntxhawv hauv lub pas no los. Ces puag thaum ub ces lawv nyuam tsis tau paub ces Fab Kis tuaj ces Fab Kis thiaj paub hais tias yog ib qhov chaw zoo no na, ib qhov chaw uas pas dej sov no ces Fab Kis tuaj ntsuas ntsuas teb chaws Fab Kis thiaj paub na. Ces tam sim no lawv thiaj li coj lawv nyob ze ntawm lawv ces av ces lawv thiaj li muab coj los ua li no rau tib neeg, cov tib neeg sawv daws tuaj da. Ces lawv tuam raj los hauv lub pas no los na, hauv lub pas no los nws pas dej sov, sov kawg na. Kuv tuaj txog kuv thawj thawj zaug kuv tuaj txog xwb thiab na, ces kuv kuj ntshai thiab. Kuv kuj hais tias kuv thawj thawj zaug kuv ib nyuag rhuv tes ib kov na ua cas kub vwg li kuv los tau ib plhaw na. Ces yog zoo li no na, ces qhov no lawv tuam pem hauv los ntawm no ces ntshiab zoo kawg ntsuab zaum zoo li no tiam sis kub sov so li na. Ces lawv tias cov tib neeg tej thaum muaj tej tus haum no ces nws tuaj da txuj dej no tas ces nws cia li zoo thiab no na. Ces hnub no wb ob leeg tuaj sim tuaj da dej. Ces ntawm no na zoo li no kuv da, kuv yuav los da thiab peb sawv daws saib os. No na. Nyob zoo na, ces kuv yuav los da rau peb saib. Nws mas sov kawg na, sov tiag tiag li na, kub voog li na, zoo nkaus li cov dej uas Leej twg tsis tau da ces tuaj nrog peb da na, lom zem tiag tiag, kub voog zoo li no na. Cov tib neeg lawv ces muaj mob ces lawv tuaj da tag, muaj tus muaj qee leej thaum ces nws da tag nws cia li zoo nws tsis muaj mob no na. Ces peb kuj sim tuaj da thiab. Leej twg tsis tau tuaj no los tej zaum tuaj nrog peb da, peb sawv daws tuaj da coob coob thiab lom zem yom. Sim da tag seb yus rov qab yus puas pheej zog thiab yus puas zoo nkaus li muaj mob ub no tej na, ces nyob hauv nruab nrog cev na, ces yus tuaj da tas haum no ces tej zaum zoo thiab na. Kub kawg na, kub kawg kuv mauv tsis tau hauv dej li na. Kuv mauv tau hauv dej rau nej saib os. Nej saib kuv mauv tau hauv na. Ces kuv tib neeg kub li no ces ev tsis tau dej li. Kub li no chaw hauv, mauv hauv qab dej mas sov kawg lub taub hau dej hlwb tis tas na. Txaus ib chim. Yog tias sov dhau lawm nws mas da tsis taus li no na, ua tsis tau pa thiab no na. Tiam sis kuv mas kiag cas kuv mas zoo zoo da li xwb. Kuv xav tias lub sij no no mas peb tuaj da li no mas nws zoo siab heev na. Zoo li no na, lawv ua tau ob lub zoo li no mas ntshiab si zoo li no xwb, ho muaj ib lub mas nyob puag tom no lawm. Ces zoo nkaus li mus da lub tod no ces lawv tsis yuav nyiaj xwb na. Tiam sis lub no da ib zaug yog 20 txhiab, peb nyiaj Nyab Laj yog 20 txhiab, 20,000 dong, 20,000 Vietnam dong. Nws sab sab kawg li no. Nws tias nws sab heev no, kub heev nws thev tsis taus li no na. Kuv tus nav ej na, nws tias nws sab kawg li lawm no. Hnub no wb sim tuaj da txuj dej no seb nws puas muaj zog me ntsis tiam sis tuaj txog nws da tsis taus li thiab, kub kub kawg nkaus li. Na ib tsoom phooj ywg na, yog hnub twg nej leej twg xav tuaj da no los ho nrog peb sawv daws tuaj thiab na. Ntawm no lawv ua tau ntshiab thiab zoo nkauj kawg kiag li. Kuj ua tau ib lub hoob nab ntawm no thiab. Tsis tas li ntawd ntawm no muaj ob lub fooj tav ntawm no thiab na. Muaj ob lub, yog leej twg xav nkag hauv no tav da es tsis muaj neeg pom no ces nkag hauv no da na. Ces yog nkag hauv no tiam sis peb saib saib ces zoo nkaus li qhov no nws tsis yooj yim li nkaus ob lub pas no ces peb xaiv hauv qhov no da xwb. No, tej thaj chaw no zoo li no, tej tuaj pem no tuaj na, tuaj pem ntug kev pem no tuaj. Tus no yog me nyuam Thaib na, me nyuam mab ntaum los yog me nyuam Suav na, tsis paub, zoo nkaus li yog me nyuam Thaib xwb. Kav zoo li no sov kawg, nws kuj rau taub zoo li no thiab. Nóng không? Nóng không? Da dej tag peb rov qab mus tsev ne. Yog ntawm no na, lub tsev yog lawv Thaib tsev, Thaib ua zov na. Puag thaum ub ces nws yeej yog ib lub pas dej qus nws nyob tom hav liaj hav teb tej xwb. Peb da dej tag ces peb mus tsev na. Tab sis mas uas coj nej mus saib lub tom hauv no. Lub tom hauv no zoo li da dej tsis yuav nyiaj los xyov yuav thiab tsis paub, tiam sis lub tom no mas nws tsis ntxim huv siab ces peb ob tug thiaj mus da lub es lawv ua tau cov qhua tshwj xeeb tuaj lawv tau da ntawd na. Ces peb thiaj mus da lub nyob tom lawv tog tsev lawm lub no ces, lub no ces yog txhawv hauv dej tuaj tiag tiag na. Da lub no ces tej zaum kuj zoo na, lub no na nej saib na, npau xi hauv dej tuaj na. Zoo no, lub no kuj tham peb paub peb sim los da lub no saib no ho zoo li cas thiab, tej zaum ntxim lub no haj yam zoo dua. Npau xi hauv tuaj, nrhiab nees twb tsis kav nqees hauv. Txhawv hauv ua tuaj, tsis paub yog dej, cov dej no nws tawm zoo li cas na. Ntshiab zoo kawg li na. Npau xi zoo li no, dej tawm hauv ua tuaj no, ntshiab zoo kawg li no na. Puas tag peb tuaj kuj muaj neeg tuaj da da qhov no thiab. Tiam sis peb tias ub ntawm no ces tshav kub kub thiab ces peb mus da tos lawv ua tsev tau ces lawv kuj tuam tau ib co ciav tau los hauv tsev ces peb thiaj da tod lawm xwb. Ntawm no ces kub kawg zoo no na, lub pas dej zoo no. Puag thaum ub ces yog cov pas dej txhawv qus nyob tom tej hav liaj tej xwb tsis muaj neeg paub na. Tiam sis Fab Kis thiab Meskas tuaj tuaj ces lawv thiaj li paub hais tias cov no yog ib co dej kub, qhov dej kub ces nws zoo, tej zaum nws zoo kho mob tib si no na ces tsam no cov Thaib no nyob ze ntawm no lawv thiaj li tuaj ua tsev zov thiab lawv sauv nyiaj yog muaj neeg tuaj da na. Rov qab lug deb kawg kiag na, peb ob tug tuaj puag tom Xa Pas tuaj txog ntawm no yog li 70 tawm kilomev tiag na. Zoo li no, ntawm no yog nyob lub thị trấn Tân Uyên no na. Hais tias Hmoob ces lawv tias tom lub kab Laj Koom no na. Ces ntawm no ces nws nyob thuam li xeev Lai Châu na. Tshav kub kawg thiab. Mus hla tus dej no mus tim no peb tso tsheb tim no ces peb yuav rov pais tsev lauj. Kho siab zim xwb cov phooj ywg. Nyob zoo na, nyob zoo tag nrho txhua leej txhua tus cov phooj ywg uas tab tom caum qab peb tshooj YouTube ntawm no. Coj nej los saib lub pas dej kub los yog lub qhov dej ntxhawv kub zoo li no xwb thiab tuaj da dej zoo li no xwb. Yog lwm hnub nej leej twg ho muaj siab tuaj thiab ho muaj xyeej xeeb tuaj no los ho tsis paub kev no los ho hu rau wb, wb kuj qhia kev tuaj. Es yog muaj siab tiag no los wb mam ho rov nrog nej tuaj dua ib zaug dua na. Ces coj nej los saib zoo li no xwb es ua tsaug ntau ntau txhua leej txhua tus, peb mam sib ntsib dua lwm hnub na. Sib huam siab nyob hauv ntiaj teb no.